Taiguini na siña un na'ora i salåpe'-mu. Pues mamånu 10 na libras petnan månnok, pat caderas pollo en español. Pues taiguini hu separa i muslo yan i petna. Ya pues hu na'suha todu este siha i mantika. Taiguini. Ya pues taiguini na hu utot este na petna ginen i te'lang. Dipotsi na taiguini ha'. Ya pues taiguini i tres na pedåsu despues di un na'suha todu i mantika. Mantikan malaña'. Ya atan este, guaha na biåhi na ti mana'gågasgas i ilu-ña. Siña un po'lo ha' taiguenao, pat siña un u'usa para un na'gågasgas i nifen-mu despues di un kånno'. Atan este taiguini posision-ña åntes di hu na'suha i mantika para i gråsa. Ya despues, taiguini na posision-ña. Despues di munhåyan yu' muna'gågasgas todu eyu siha na 10 libras na månnok. Taiguini i sepbla, i te'lang siha. Yan este siha, i muslo, yan i petna. Buente ha' hinasson-miyu håfa para bai cho'gue yan este siha na to'lang. Guaha taotao na siña pat ya-ñiha bumoka este na påtten månnok, para guåhu, ai, ti ya-hu. Pues hu po'lo todu eyu siha na to'lang an hånom. Ya håfa bai cho'gue? Bai na'loloklok 25 minutos. Ya bai na'gågasgas i hånom para i kåddo. Yanggen malago' siña un na'na'yi asiga, lao para guåhu hu popo'lo taiguini. Ya bai na'na'yi asiga an mama'titinas yu' otro na klåsen reseta. Håfa på'go bai chocho'gue yan este siha na pedåson månnok? Pues, mañule' yu' este siha na kostat, pat botsa, botsan plástiko. Ya an en lili'e', esta hu usa este siha na botsan plástiko. Ya hu fa'gåsi, maolek. Ya pues bai bira ya bai usa. Siña ha' hinasson-miyu lao kuånto i para bai nisisita. Pues taiguini na guaha na hu tutuge'. Guaha dos na taotao gi halom guma'-måmi. Ya pues, hassan di chumochocho ham dos pedåsos kada unu. Ya pues, bai po'lo ha' taiguini kuåttro na small thighs. Guaha na siña malelefao håfa guaha gi halom kostat plástiko, pat botsan plástiko. Pues presisu na un popo'lo håfa guaha i sinini-ña i botsan plástiko. Hu rekomenda na en chocho'gue taiguini, ya siña un rasiosiona i para un kåkanno' gi mamaila' na tiempo. Ya bai bira un este i otro na pedåsu ni guaha i te'lang siha. Ya an esta måsa i kåtne, bai laknos i pidåsu siha yan i te'lang, ya bai na'susuha i kåtne, pat i kåtnen månnok, ginen i te'lang, ya pues bai usa para otro siha na riseta. Siña un usa i kåtne para tacos, para asta kelaguen. Ya siempre bai usa i kåtdo. Anggen esta ti mamaipe i kåtdo, despues di un na'gågasgas este siha na gråsa ni humuhuyong. Siempre bai na'gågasgas yan este siha na kuchåla ni guaha para u na'susuha i gråsa taiguini. Ya pues, klåru, despues di munhåyan yu' yan todu este, ya despues di ki munhåyan este na kåtnen månnok yan i kåtdo, hu fåhan todu este siha na månnok gi tendan Walmart, 10 na libra para 5 pesos. Aora salåpe'.